Mogusi. Umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse ya morokerio ya Bible. Tumurelia Ondizi TV ne mambiendengia ime yomoroberio bwensa kia lituko rieti chirimo singo kwali nebene obekogosoa ime yomoroberio bwensa kia nilituko linde umunguru abeire gago toigolera elinde tobe tokolirora nabo igokolichengera na koligokera kilituko litanganirie wiki ni otokuba toko kwa oboseminga nilituko bwenderete kwe bokabuke kegima na kwene kinga ngoikira nole ase kibago kiao asobunjiriri bwao balimo kwenda mugondo chaka nechinguru lituko lya lero buka turoyomo turababere tobe togosoa ime yomoroberio bwensa kya ase buna butamberi tuko rieti chirimo nigo tokumurikira amangana lyabere gakorekana anana mono asense meria ya siasa naboigo amangana ndrete ime yense icha naboigo inse ase chinse chiria chaisiko entunde antangani tobato kumulekira ayabera kwenenkiwa ase weekend yarenge entambe entunde akabere tobato gosoa ansensemo ya magazeti kolende entunde agatatu tobato gosanga no mogeni oito astiriti kulia lero tobarabe togosanga nere Mr. Alvis Omboto korwa ase ense elia ya Machengumbu korwa asomochie o Dallas Texas ense ya America oyurabe gotumanyinga ngaketaro yomurayibwense Dr. William Ruto yarenge asenselia ya America mwabere muko igwa chinkuma tinyinge amangana mange amangana gotara ase mitandao kolende ase emambia yabono nigo turabe tokumerana nolia orenge ase ensemelia tokumurokanga eyewitness kiroli ase ensemelia abega otumanyinga inki etaro yomurayibwense Dr. William Ruto era chikoleta goche ase aba Kenya naboigo abega kumulekera igatia mangana mange abete gago kwanerwa naboigo gosangwa ekero barenge asenselia ya America kera chikoraga ensa eyemonenusu tengera Ndizi TV astora to kumanyia amange boigo emambia bono nimbwa tege komba nindo tege kombe kira togo chigosoa asentundo maga yogosoma ege tabu kebuku ntobe to kumanyinga ege kombeke negiaki ase igo mwanche mulia Ondizi TV genda gotengera emambia bono tobwati ase chinchera ao mashabikete county ya Kisii nyalibali masaba nyalibali chache kitutu chache nota bonchari bobasi sauti mogirango county Nyamira notu mogirango borabu west mogirango kitu masaba mwensi soa ime yomoroberio bwensa kya emambia bono amashabiki itoboigo asti county chitontoka naine county chia Bomet Kericho Nakuru boigo amashabiki county ya Nairobi na boigo ntuli kubeba amashabiki ito ye ali ase chinse chiria chia Machengumbu ni matenga mbono mukuru wa ase bibago amashabiki ito abuna kurwa senseria Canada Shem Keburi boigo soa ime yomoroberio bwensa kya emambia ya bono na bwegenseri America boigoso imemoroberi bwensa kendere ko mashabiki jara sejinze motirisia Saudi Arabia Qatar mwensi soa ime yomoroberio bwensa kiko igora maliogia ya abera soa asemberio manyanga omoroberio bwensa kya obeire gogo chaka litara nkoro kwa Job Maangi no kone kinga chibichechi boigo na maliogi abera oikera asenchira yoboikeranu Nabigal Nyanchama Nanchirene korokwa Frida Kerubo wakiribyo mwancho murielia andonsia sogoto wata korwa emambia ya vonega good morning
ngakikwa kire ngakigwacha kire wiki yabo litwekerereria Jumatatu mwanchi mulieria niko tokwariga ni bena somorobere bwensa kyabona mambye ndete tugusanga naya mange yabeteka kolekana ko weekend yaringe ntambe goika emambya yabono igaboka boka sanga na into gwetera sinamba yisimu ya 0792928834 tomanyenga nkayoko bwata ekebago kyabo korwa anyambono gendeta kuirobelia basaseke babona tumanyengo mwancho mulielia kala tumetenga litukuligelia Jumatatu ngabonchiriria bange bawikira na sechirelia daraja mbili kero naranga emambya ya bono iga ni gotokoto kumbira na bange bakumnyaka gocha sechiro rinda kwaneke ngabonchiria bwabongo kolekana bore oboikira no mwancho mulielia sanga na intwe wetera sechinsemo chichemitandao Facebook on DZTV News Digital, YouTube on DZTV News, website www.dztv.net. Eketoko chaka litukuleto mwanchu muliria. Aniyo tuko chaka nike bungo kielituko. Eketara tutakosoma kwa kitabu ya Zaburi. Emerongo 5:9. Orichiriro ayero tangani goika isato. Ekereke bungo kiagoto tebinga. Ayenyasae igwerio giriane ekerongorera rendo bugimabwane kurwa ase omubisa oyokongwasa imbise kurwa ase meroberio yobobisi yabakoli amabe kurwa ase buruburu yabakoli bibe abo nigo bagotiria chimeme cyabo buna emioro amangana bagukwana nigo ale no bururu angabuna chinsara yangiro ligetabu ya Zaburi chapter 64 verse 1 to 3 ekaribu gabatanga ayenyasae igwirio giriane ekerongorera rendo bugimabwane kurwa ase omubisa oyokongosa imbise kurwa ase emeroberio yobobisi yabakoli amabe kurwa ase eburaburu yabakoli ebibe abo nigo bagutieria chimeme cyabo nemioro amangana bagukwana nigo ari no bururu niganga buna chinsara keneke bungo kego to segeta gusenga okonogo saba emambe yabono iga gochasinya sai abega kulindo bugima bwabo abega kulinda yo mwanchi mulielia abega gotegerera ikiriro kyabo ekero kumurangiria chinga kichansekero kumuigwa osekero kumurangiria abega kuigwa elio giriabo naboiko abega kugwetia ametenga babisana ebintu nebinge bakoroberia igonga no gusaba kwawe emambe yabono iga Nyasaye abega kugwetia asali babisa babire babo kubangira abega kugwetia naboigo asensemeli umetetu atebanga horomeme nigo rukurusia amangana malto sana anigo ebukabanga nigo bagutire chimbeme cyabo unihimioro namangana bagukuana niga gosoka buna chinsara igonga emambe yabona igani gotogusaba Nyasaye abege kingiro gito abekagutotanga kurwa ase ababisa baito naboigo abekaguturinda chinga kichonsi naboigo abekakuigwa ekerero yeito byamono sana mwanchi mulielia togendera no morobiri winsa kyawo no bandi wakire bya Frida wakire bya Joba naki ogendretse naki weekend yalenge weekend yalenge ntambe ndo chinga tera era wonne nagendera bado all right weekend mood kulende tawatabinga kiliti chirimo nigo tokwibanga ki weekend yalenge twaba togoswane chinguru kigima weekend yalenge weekend erengi ya sabande emba sabange kulende weekend ndo chinga ne weekend yalenge ebikombe tukuchakera asense melia yenkoyo amashabiki yetimu ya Manchester United mbanyolete ekibago etinyelia amaliga maga yakwende myake menge batabuati ose gukora season nyinga batabuati bikombe rutinga season yeye Nyasaye nakoletege ntokelia bagayikorosa etimu ya Manchester City kigoli bere ase eyemo egenta bange batakagere tikorende Frida ngotabinga chinga kichiao Nyasaye gakorokanire Frida mwanya bantu ningo kero muntu afete aseke mina no kelingo gote Frida kabote maniu inga mubwe mobwa inga ndochenga kocha inongo moseritori oikagende kurende Frida chinga kichiao maete nonyanga ababisa bao nabatenena nabakura mbenyenya Frida
benyenya hitukelio kanyoranga igo yaringe omugoko omunene kigima asa mashabiki alia Manchester United kwa thabinga congratulations Manchester United na boy go Man City nendo kenya kubata ipole because mubwate kombe kende chiti mutora bato ko tebye chingora Arsenal Chelsea inuka kenya ko tebye ngora kulendenga season yende nero matenga abuna Arsenal mukaba namba 2 ase igo your future is bright kulende boy go Frida emambi yabono ndochinga kombe nkero gwatoletera best female media personality Nyanza region Frida Kerubo totebyango kombeke kombeke naigwa kenyorete kurwa okay tobere togotwara amameranyo a independent Kenya Women Awards as a kiombeke gosi organization ya independent Kenya Women erengete asogusira basubati metara subati na bingencho anande koligereria nga mirimo kikwa bere ko gukora yo musubati impact kikwa bere ko create as a society ndobate amamirani yechi category ndobata sensemo ya leadership ndobata sensemo ya media ndobata sensemo nonyana sensemo ya banyagitari so chi category ni chinyingi cherenge ndobate humanitarian environmentalist ndobate models nawe ndobate youth influencer ndobate tiktokers na content creators abantu chi category ni chinyingi cherenge. So on my side, Narego contest as a media personality of the year from Nyanza region, and the Quadriga impact the kiki wa very pocorenta as a society, as a gasia or very pocora. On my side, the Quadriga Togeto Quanaregoria gender based violence, Togeto Quanara Sensemoya FGM, Togeto Quanara Sensemoya girl child empowerment. So it's even mostly. Kwa kuligeria kero kwa contest ebinte biga so wikakware kwenda you express yourself kwa toresranga sega seri kwa ring mabantu mbaringa kwa bere go kwempower ngaki kwa bere go kwempower society and also the most important things no vote by the way abantu abange mbawe tabago vote thank you so much asabari mwanga kirete kura na boigo kwene kinga kwenyo dande ogoboy morobiri ni baba ko kolekana ditukuri ya Saturday asense Maria Southfield Mall memocho Nairobi. All right erebye kigima tomanyango ase oboime nigo ekemina ne kigikwamereria Miss Independent kiabetege koba ase chinga kichire chie chigo ikachinga kichire chie okay kero kuligeria bona iga omutinyi tole no mutinyo gatano amameranio tobeto kubanga for the last 2 months actually igo kucha ko mutinyo gatatu nari platform ya betege kuigura bene toga contest abantu bakaba nominated tugakora auditions so tukaira na say ground kuri chikura igo kaligi chikura kegima asinge international mase munwa weke nyamuriro tumanyi yango obubuyo bwao ni gukwabetu musubati otangaine ase ense moyoboraria ense mokieye okay ekero kuligeria sense moyane I did generally already general asiga seria ngokora ekero kuligeria kurugiga se orgongoro wagusi ekero kuligeria obotara chinyumba chiyobora lichinyinge actually I'm the only one who host business show ekero kuligeria se business show yiga angotarira tuli abonjereria twabaeresera gose twasangana barabo nakibachage tobonjereria bwabo ngakibago kina igo twasegetanga abantu bareskoga tobetokoleta experts totebe kurwa se different organization abo bago create impact gosegeta baswati skogari abo igo twabere tukoligereria naki abaswati bakwegendereria wetere biyombe through investment ngakibago kora emirobiri yabo and then the most one yangeta max side I think kerona chakirtega siga yoborari I featured a certain woman oyuringe county ya Nairobi kurwa Mukeira
are a survivor gender-based violence and ekero nari kwa muhoji alipata usaidizi ekero aitirita makongo ase nyuma yaye akaba gwikiraga kuguturwa okoboko so that will create an impact in the society so that we rescue women in the society bari bagwitira makongo we ensure nga kuba empower tore bagenderia sobuma bwabo bona tumanyango ngaki kwabete goko ekero kwibete kwigwa mangana nga kwabere gokoba omubui naki kwabete goko igwa. Okay, ekero twakarete auditions tukaba nominated. I wasn't alone twaringa abantu abange umete ntubwate second runners up ntubwate first runners up and ntubwate winner so ekero twabete nominated abantu batatu so like kero ndinkoenda Nairobi ryo gukona Friday na mete kwasende second runners up was first runners up was the winner na kiigwa tubekerete kina bekerete pending gwatubete pending ona kana naganyete actually for the first time I was so nervous jubona tima itinga kiego chakoba lakini kento na metana na ki winning nero royare nkororo so like kera na yete but to abete nominated abantu batatu ekera na yete nga second runner sapi nyarebe abo metugora sika baiso ata niwe na Mungu wako akara ngaroranga inchewe kana atigaire ngateba we God is great. I really thank God and then kubenelia bonsimbia mono bari mu abere mu gombate sia se career yane na bari bonsimu ambate se you know in this contest ngotora kwaringe by the way chirivalos ase umontago akorangeri go beko meeting kwa restaurant kiga siagere so thank you so much asabari na rutem na chirifartiane bakaba bakwa restaurant kiga siane yabira erebuya naende asintunda yende congratulations Frida. Thank you so no my thing bosi yao nigo erebuya your future is very much brighter naende oyonomo komonene asomoroberio wensa ketubwate omubui bonege ntugusaba ntubwate kiminano kegendrete Gyakuza Awards. Can we bring the cup at home? Ke kombe ke ntoke kaneti bononka ekiagera bono kwabere gokoba omon yani kwabere gokoba gokubwakisi kiminano orogongo rwa Nyanza rugima kinyomba cy'uburari kinyinge kigima korende kwabere koba omubui bono nigo togendrete bono gusabanga no ekeminano Gyakuza nakakontoke kaneti ase akwene kinga buna Ndizi TV twabetra koba enamba AM unjera kibarabe bakwene kiboy gondizi abere otangana ase kiminano Gyakuza. Okay, erigo tobekire signature gari otwakira ikura yago tomerie takuza ucha ase namba ya 15601 erinde obeko twakira ikura yago mubuli naroro kubuli bwabera katogari libuli litanga ni content creator of the year eri akabere getaseni kire dikeri bwanje tedi gatatu getaseni ye TV abuno kulika Ndizi TV waka ikura yago koba getaseni nambe yemo ibo manchu muri eri toma ujumbe yuri takuza ucha ase namba ya 15601 eri ndo beko twakira ikura yago boiga sensemeri mitandao www.kuzaawards.co.ke na arobe kugutwakira ikura yawe inyora umurubiri uyu ni gole gosa turi gwakani gwa besende yonsi amatuko 8 oka atigarete aseigo oriobere gatebanga ninje ngake kura chinga kina chichi abono aka tebasa ko banga ni gwanje de gotangera Ndizi TV omanya ko ibungi station kende kyabere ko rali gunga kyabere gotangana ocha tunya ko ebolinga ngaikwari ngetenga onye ndiri ngake kura ya netangi TV ya nenganchete njabage gotangana bo gasenchirire mitandao www.kuzaawards.co.ke mwanchungulire Ndizi TV na wakira Ndizi TV buna station elia wanchete ase emambia yabono elinde tubacho kwene kinga twabeire tokoba ababwi konde Frida na mange abereka kwene kigwa ime yense yaicho ya Kenya anemono asorogongo ruwagusi stwabe tokorangari chukoli goronigo mujumbe bwebunge tuzo chache sauta Anthony Kibagendi abete gago sanga amonabarai bande una omobunge bunchare Charles Onchoke omobunge obumachoke borabu Obadia barongo asfeta bikirana ase ogo changera e parish ya Nyabururu ga
gagukwana kurwa ase enseme yo niko babete bakugikeria egetambukero gya serikali gyo komenta ibango ase umuswada olia bwe kibesa oyobekire bosio obwe bunge anmono yukurukunga finance bill 2024 asawe tatabanga nigo era chikoba omusiko omonene ase abakenya tantora rango na kirobo chururu alenge ase rituko lya igoro. Leo nimekuja hapa niwaambie mimi mlinichagua kama mjumbe wenu niende kule Nairobi niwapiganie niweze kuwarepresent, nisiende huko kuwa mwoga na kuungana na serikali ambayo inatudhulumu sasa hivi. Wameleta hoja ya kuongeza ushuru maradufu. Mnanituma niende kuongezea ushuru? Kwa hivyo ninaomba wajumbe wengine tuungane kule bungeni tuweze kuambia serikali inaumiza watu wetu. Tindale ndio kurango. Ogende kwa Amerika, ogende kwa Uingereza. Dale ndio kurango. Kenya also we say no, you can count on us. Just the other day, mheshimiwa kidogo na bando kwa kama hiki mimi sio mwao, electro view, wana watoa mwenyewe, utaona kokoni. Tunapeana ndonga. Ndio pale. Mungu anapeana ndonga. Kwa maana ndio tunaona kama pia. Tukapewa tarano, tusamehe, tukapewa rasiano, tukapewa kuota yote, ili mtoko hadisaga hadi bunge. Taksi hiyo kwa konya, na yeye anataka kwa tunamkera mtu wote. Aho, tena nyumba. So, toka wanagari bunge kwa kanya, tutuale tebango, rengi ya would make sense. Tunataka ndio that we do reasonable means. Serikali ikitoa mapendekezo kwamba kodi iongezwe kwa mkate. Ndio tunazungumza substitute kima nani jamani? Yani the government wants to remove the bread completely from being substituted in the place of ugali, which we all love. Please, the government of the Republic of Kenya, be attentive to the needs of the population. Kenyans are poorer today than they were before, and it is totally and absolutely because of the draconian tax measures that the government is pushing down the throat of Kenyans. Okay, byekimo mwanchi mugeria abo nabarayikorwa Sorgongo rwa Busi chinga kibagendeta gusira ukwagachwa gwechikanisa ane ase okoene kyabna emirimo ya Nyasaye ngokorekanire weikerano ndo mwanchi buriye nisige tukora sensemeli abarayikoni kyanga nkoreta bari amagendero kurwa ase Orogongo rwa Busi. Negetambukero kerekia anamono asugusira chikanisa ebisasi mero bya Nyasaye asikolende egento ngenda tekogokera asemichango ebere yabere gekwaliganirwa ime Orogongo rwa Busi namono koleta amo abarai kurwa sechinsemo wiki ya tantoro chenga aba rai kurwa se omobwa yudiemba atwarete omo changobo tukaranga molembe no enekigwa wiki yebo igontwaro chinga abarai anamono kurwa asibali bakwa okoboko omurengo uli bwa Azimio batwalire nabarubo muchango nyabururu omulembe obeire kwa kwenekiwa nabo igomna tu abatukurwa bosemi ndo chinga obosemi mwenda tekobwachi kunga kimugutwaro muchango ligyabarai baguchiamo anya nabantu barachi kumusana na mukubaliga ni bonsiamo muligiri ya chitari kichiya ezendo iritanga ninkora gokera nkilinga omurembe nule ngororo ande yiningana to gana tegusanga mate twabere to kumochigwa buna baralinga akere bintu bire ibe nari to gukwana kere bintu bire biya nto gukwana onyanga twabeta kwa somi ngunga good news is not news twalenge sukuta tayunga gente kebe na kiabale kolende akere bintu byabere gokolekana boigo nigo toko batogo tebanga nere buya kigima sokoranga omurembe nobete gokwenikyo kolende engana bete nkoranga gikumurikirwa se obo imekigima nigoro yebango akera gokwanirangane
Okay, kero kuligereria nga asensemiga especially finance bill ya 2024 negendete kugikerigwa sana n'abaraia bange ekegera nga serikali ya Kenya kwanza yabereye kubeka ebango kirasi ekirabona iganga batete kubeka sensemeri y'omugati n'amabere ekyo kirakikobage ko enekenga abakenya mbali bo kigwa foda endagira gusumugati uli obokera lituko kero kuligereria nga ebintu mbirora Kenya kusoma Kenya kawaida akona wa afford kuno mugati na mabere for breakfast lakini besa ko baba weti bangeyo ate guchiko bage koleta bichirinja ekegara bana akera kuliye nga baraia bangi ngo bani kiri nga Kenya niko bagwa toredi gurubenene yo gwakane bango igo kugenda kuba mentere bango niberarete mu chanda sana. Okay, kolende na nkoranga mwakilio yomo ekerotwa weekendi ye asamangana majia na betega ukwaniranga abarai bagusi mbabwenderete batracha kwamereli muswado yo baraba kurigeria njira kieye umuswado rajo konya abamenyi kurwa sorogongo rwagusi maete bali borogongo rwa Mount Kenya intundelia etete niko babete batebanga yote tunapitisha bagaiti muswada kolende mbajiti kuliringa abalemi ba academia mbaro abalemi bechi avokato mbaro ne kahawa buna kwa yote banga bashikole igombo kwenda tabaliringa na kimugati oyo comment uri urabe goko enekinga obero koletera aba menyi beka borogongo rwagusi obuya bosobobe bali obuya nabo igo obobe into tokote banga baso melitangani yabarali batarayo baraso naburaje ndo buyambaro frida tokwa amereli yabo sa the first time naro lirabantu ko Mount Kenya negatia baraikura sorogongo rwa Mount Kenya bakwa amereli finance bill ibonga baraye tirumetekero yabeteke gokorero first mentioning as National Assembly ibomba aratekerete bakaiwe ebipengembiro rwene tagonchirelia and the side already barolirenga yaya egechigo to affect into n'abantu kurwa asorogongo Mount Kenya ere buya ke gima hasa kurende po igonto atakoranga ime bunge Elia Nyalibali masaba omubunge borogongo ruo Dr. Daniel Manduku nigo agendereire kwagachira abantu bwata kinyumba cy'obunyanse kinyumba kire kingi yakoranga ochakirubaga cyo kinyumba sirigo lirike sentira ya bene azabeda kwagacha kinyumba 10 enseme yunakwena na amabati chimi isato asabata tabanga numero biro bakogendera wika umwaka withirubere nemerongo ebere na isano na ibere sentira yemo yokunekinga obeire ga okora ogutakana kwenekinga abamenyi borogongo rungo twara bale kinyumba barabe bakwegokera nabo gotwara obumenyo obuyarobotirwa beche rukwarirwa numusaki cyo bwamangana mayakurwa ase ensemo Nyalibali Mildred Momanyi buna enchere ya moyo gusira abantu bokonyora gwense asense moyo bwagachibwe kinyomba bono nigo omubunge Nyalibali masaba Dr. Daniel Manduku aisokire asokogenderia omorobulyo ye bwokwagachira abantu ase ogusire kinyomba cy'obunyansi ase ainekirie buna gwikira bono iga nigo agachire kinyomba gwetania 50 na isano na ibere nyitendo bwato morobulyo bokonya abantu bamintu Banyalibali kubagachira kinyomba cy'amabati ndobwate kikomiti kerege tuo kikorigerera abantu bali babwato boremerwa bonene naye batari kwenyara nanje bwetera abasani bane nimbwate murobe yoyo kerenga kikwagachira abantu baminto kinyomba asoko ba amabati 30 ekenyoro gekoligiemete kialigia ne ebundi oyingwakana na nje nacha na mabati ne mirango ne gitirisa bona iga twagachira kinyombo cyetaneti oisti na saba bikara rero aseri tikolia lero nigo agachiri kinyomba 10 ase chiwadi chonsi sano asaenekia obwagachi obwo ase alia eira yogo chakwagacha kinyomba chimeisa gwikira omwaka bwechiri bubere na 25 nebere twarura mabati 300 kinyomba 10 twagachira rero na ende mutinyo gwocha na ntokolebo omoroberi yakogenderera baka 2027 wekerenga kiyo na buranyore twagachira kinyomba kicyake yapi kimisato igonto genderete biya
bantu baminto banyari bali ngo bakera mbiya mono zengo mwabera na inchi muno mujumbo ino na ine na barire tera nga monchora tingo batiga na tingo beba abamenyi korwa ase bunge yo nigo bagokera omurubiri yo ase bamwakira mbuya na kumusaba kogendera no murubiri oyo kiro mwesimiwa ngambuya mono una chiteke soro ndoje kanege soro tigatokonye akuminyo kurujera matobe ma uteriege soro igale tigatogendere riega twakire ngambuya mono asokwa gajira abataka amabati kabibu nagenderete na ndi gwere jwa genderete tiganye sukibozio ndio nabato kumusira sana yamana kuna twakoeta chikura twararira matunda ao nyasaye ndere go sesenia emiaka naende yende gochanyeka rono anya no shirini yao tari kwenyara umwana oyo na tari kwenyara wakorire tekia oyo minto echema ne kara chite store igato te tinga musimungo chara kwa konyo nyombera twarenga banta bange nagato te twakane eche twarunde tama tukabe tukarie metu twabekiriko musimu to wakara mbuya mano umwana obwenke no mungina nyene mbari kwenyara je ndabe ne kanyo ko ba wale wanje musimiwa oba bitume bune anya gutuma oyo no mogoko manene nande gongwira niyo musimu ngambuya mano ekiagera twara abeira na baisimiwa ntwanya ka musimiwa gotoriki muna chintakana gose bana taliba bana omusimiwa asogota onasibomera ngolipotelia egetaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi Avyeki kima oyino masakito wa mangana maya kurwa sorogongo ruabusi anena sibunge yenweri bali masaba chinga ki abeire ega kumurikira igoro yobwaga chi uwichinyomba aneno busiro kobere gukurwe bagutia ase bali batali kwenyara anene chinga cy'umubunge Daniel Manduko abiri bakoenekya ngano nyine bali batali kwenyara nkonyora bali ase bakoigama kulene getambukerekia nabagane kiyorokerekia ekero abarai bakwenyora bali babete bakobakera chikura abigo koenekya ngano bali gochiwo nyora michando asobulima bwabo nkyora beko kwanira job ko batkana ningani ni gitambukero ekia naki bwo twatatebanga nobwagachi bw'ikinyomba chigwikira abamenyi bali ase binyoro bwigondo chinga no murubiri no ene serikali bwendete kwe semya korwa asengencho ni gitambukero korosi kamiti tumanyenga mbarabiyaba baganiti kwagachi kinyomba tetukanga Frida obwate nyomba yagachite kurundie gali ando ganiti kumwakachiri nyomba ya kurendeka tukulikia abantu barabataka na kubagache kinyomba negetambukiryo kerekia nabo igo nemerobere toko maseminga abega kogendera asi ubwagachi bw'ikinyomba ekyo nakusira abantu barabataka abantu mbale kuna nabengo kolera umugano igati omuntu oyomo abusore omurandi antenga inyomba yaye ekorobale gukini inyomba yale gutu tende inyomba iliyo bunyanzi ge gutu nyoranga embuli gutu enseme yemo abana baba kwebise kone yemo omechande mingi asikolende ekunege tambukero kere ekia kolende liboliriane abamenyi mbalengara chikwagachira abamenyi barali bwatu kunyara na bangi kegima tokanga Frida ose job obera ko yunga nkwagachira bali nyomba lusi amabati ali anembeke okay bintu bine nabikora kolekana ase iko na okonyorekana nga nchono chinga boigo nabwenda tabe abwenda takuligia chinchira cyogo kokonya abamenyi bali babe bagwikinia maide nyombo agachi na botama bya bwaye naboigo onale kokolerwe bintu naonyorenga nonyanga kwabeire gokoba umuntu utataiti gukora emirimo ase gonchendo chinga boigo nabwendete aligichinchira cyo gukinia abamenyi balia ase ebirengo atebenga abiga kuligelia ekenyoro gali nonyanga umuntu karo mutaka nabwate ekiombe kelia onye bakoena na chiribu 10 onye abega gotebanga ebyombe byonse bimwerikie tebanga na inji nabe nkurobe ya serenaki ereiga naboigo nabwendete asire chisemi ekiagera omwana nabakoba gagosoma wetira ase ebasari wetira ase CDF wetira ase skuru chiri ase chinsemo chiria nabekera omwana yaberika gosoma abega kuramukia karamukirie agachira abayibuli baye
boikonere abega kuyagachira enyumba nekone kerengeri kiana Frida. Okay. Atenga kiragere kinekia lakini korende akara kwa bakoligereri nyomberi nyombe yo bonyasi na inde yo gotume so like goikari korariye solution yentangani ko nshanga health yo montori ngere because abika gotweru magari abega koreto bukindu magari nakonyaranga obiri gakurwara so igitambikire kiyabiri gakokora ensemeri no kwa gache nyumba elinde nga umontori atware peace of mind nga nabwate nyumba no nera sakora rasagia so the second step waboneta kuimuki no empower abantu bona bari banyarenga nawe barabo bari tachikorale nyombengia oraranchara banyarenga nawe bwata sena era konyorengere ya kelelituko ere buya kigimanga tabasa koba inga amenyete nyombengi ukorara mbogo kya Frida tell you tema elitukeri menyombeli ayengi yomenya tali Rale nchara mbogo kia kolinde Frida na manga birakoneki waboiga se weekend yeye ase oboibi wabate wakoneki wa ensemeria yomochie onyakoe ase chiduka wetania isato chabete chigo saganwa na baibi ne nibo yekerengo gitamanyiri kobage gosira ase ensemeyo ase gwetera chi kamera cha CCTV nigo abanyanyimbo bachakire obotuki kobeka byeira byara abakagerwa wabete bakorokana egati abantu babete bagusagana chiduka echioroboti rwabetero kwalenwa n'umusekete w'amangana majia Daipona Sanya usiku watikana no kukunga kwobogima okubura gw'ekigasi ebigangatiye bintu bigendete gusegeta ebikoro by'obusalya bunobo ibi amunoboke bago ebi bigendete koene kigwa chinsemo ao imense ya Kenya gokwana nabamenye omochi onyakoye obutuko bugokera rero nigo chiduka chinyinge cy'abakigo sagano n'abaibi nenibe nyinge koibwa ono enake wisi no maambisa kuna bi neduka nebunire najicha aka yabaena ke mu maene nebunire nanyora nebunire ono ebintu nanyora so bwenge bi kwetende nebintu kikadi na kina ngo ni nyinge sana kikadi kina kyerenga kya takita ibintu byosegeta ne kikadi nebintu mbye byaje bikoro kwa fiata na ibikora tamana yonse afiata ebi bako bako teberero botuko bugima bagwaka mondo kawasa ko bujya bwata bamko yago chi oja kubune tukayo manyana wetera chikamera chia CCTV nigabe bya bakorekana bagweta asekira maigoro maiga yoko butura mabati na gasoa nyomba na gotama nenibeywe oyo kwenda ila waje suataki yole abashauti vamos tania yo llamo Arustiria na ngoba bikoro tabegete biriaje ebirito sana oyi tujina ngo tacha kuchi abona ubwaterere emeteri kuchiwa kaya bya kongo ine bintu biri bano bire iguraria ako ebintu birachora bikeiga echi bali mwarigereria byango beka masakala korana ngaga bono obwo bwabeire gaiga orendi mboyo watakana no kubucha kwebikore binge ebibyo bosale bigenderete koene kiwa chingongo ao abantu bono nigo bamenyerete no bwoba asogokora obonchureria eri banyare kwendereria asubugima mujigorire korana ngaga bono obwo bwabeire gaiga orendi mboyo bono tukuminga kinga bono zego tokosaba ke tokonywe orendi tonyago twara orendi gaiga tonyago entere biashara tokonya ne biashara nigo bano babiri bakwemurunganiria ogotaborora oborendi boisaine ase chinsemenchio maega yogoteba ng'ai gitasinikia abanyanyimbo nigo kerange mono nase ebikoro bnebyo bigokorekana ibyo ndari mono bwacha etobo ibyo botosumbwete gaiga chena ariko sabe serikali yetu anye nabasigari baba bwenda kuchenji uko ruwe konye bakamentu bamentu
Wasa uburendi bwito bolense. Tokonywe. Uburendi tonyaga gutwara uburendi gai. Tonyaga kwendera biashara tokonya ne biashara. Igo bono subingo uburendi mbuya. Angine bagotera rusiku bobe. Amo inata ko eta butukatigwe. Iga ko urucha wata muminya ko no ko ibore tu. Musaja ta ko eta. Ka kia serikali. Giko ripoti lya igetaseni kiao na mbeya mubwanjete kia Ndizi TV kurua semo chio nyakoe. Uyugo toka imeye bunge ya Kitutu Chache South imeye kaunti ya Kisii. Letalia nenkoro kwa Dipon Asanya. Berega kugacha enibo yaye oiguiro bwonchereria akomenya konyoranga nigo omuntu nere atengerete achiko yeimo kiere gasia enga no koiba terige tamukiro kiye kigemekero korigere nga no ni CCTV njabete chikubugata abeno muntu yobuna beteka gosoa eduke timetinjora beko gukwanira akubwatikana n'ibikoro byobo ibi byabere bikoyene kigwa asebunge ya Kitutu Chache South tari chi transformer tari ko buna gwechiduka ingi kyabirige gokoreka obuibi bwabeire bugoba bugukina se ekerengo engana yogoichania kigima engana boigo tokuba tokugikiria kurwa sumuroberio bwinsakia emambia yabono anemono nga onde bwensi oli okora bikoro bnebi amanyanga ekutaligento kere ekironge ne bwendrete obe nonyanga uchumi yabeire gegokonga ekerengo kyobugima kyabeire gegokina no bwendrete obe gukwirigeria ngakie endagira bose eniwe lyo kwirigeria gwetera sama go kao erengia no yana nalyo kumanya obuya bwaye manyanga omuntu abega okonyora ase osembuoye koko bagokobuna ochumwaye nyolenga nabora abega okonyora makwiri yao maetenga igento maetenga nkelinga nokoro kinde gyonsi kerekebe nabora achebo gokoba gokobwato matukali batebanga emerongene tarasa maike emerongene niko batebanga ino mubaro tu okore to sino muibyo yo mutatenga emerongene kuri ni manyanga nabora achikuibaiga amatuko ikomi obwato ikyagera nonyanga ekeroko rubuibu naboria igomnyete no bwoba nabase gosoka negekoro tokyo yonde abega kombwata kyagera matendo abayibimbare to abela konyoranga bakuibamba kebikoro to Frida ebintu bibosoko bayibachiyanga kuri umusungo anora chiyanga ngoto kole ranyoranga muntu narigete lieto bwatu ase town kabisa olemete ne shati ya bande Frida hoba kwiruge tambo kerokere egetini ne koroto kuba tukugikelia ase kulindi kubwatekana ne chivideo tokora ase arobochuru ne nogosemia tokuba tokwa abantu bono ne bwende no nasaka nyumba kalikao beka CCTV camera erinde bekokone kinga abantu buna abanko babali bakubwata naliko baraisi anene mono kubwata ni matenga kubeka CCTV na bera kuire chibesa kuli na bera bekokone kinga kwabere gekobera raisi asukubwata umukageru oyu naboigo umuntu obere gakora ebikoro buna binebi nkiora bogosaba kurwa sensemeria yoborendi asensema yoborendi consumate y'abantu bamaitenga abali bahurikira niyo borendi n'abanyanyimpo boka nino borendi bwo cyaka nayo monyene make sure ngana ne duka yabo ngosie kole bya abuno yitwara ryo monjire ryo yoro cyangana begete CCTV I go make sure nga oborendi bwo cyaka naye ne jirani yabo tukabira sensemeria because ne kana ni kana bawo tuwekana na kila kitu hapa kwa oborendi sisi cyabo make sure ya demo kwa sababu chiwatchman chiko bali erebuya kigima boigo babwendrete bakubwacherana none aiga no gwikira mwarangerie barasa mwara kwana kabisa mwakwana nga obokunga ibole naboigo abagakabalia banyumba 10 abanta bamanyire era tokanga umuntu kagocha kumenya ase onyanga nayo gokombuye nyumba toga ni kibesa cyoka mubolinga ayeningo ngayo kolemeremo sei nongai umuntu nonyanga obaga gotigena ni kibande kia inamba ekibande ibintu byengenjo Frida kigima watu wali namba ya kwara mumanya bujya kigima andiki wararenga umuntu tore chimbo chimbe elinde tabaga koletera abantu bandi nabo komosera tokinga umuntu chakoleta abasani batalia baronge gocha si plot yao toligari chibesa chioka naboko bako mukani bose obago kumuira ege chambo kiro ega chibintu birabe kwana kinga wena banta ora nyolenga umata babimbaro bakunganya kuruno inso bati komenya sigite bame bakane barakane rento ne mitinyi bere tato
vapimeta sabu kama itinga kingocha kosoka kana wingo soka ni nibo ere nyingi ase ne bwenda tebo igo obego kumanya umuntu yogocha komenya asore buya kigima na boigo otaraba gokomoa enyomba bosi oburaro Igo barimo komba chinyumba ikora na bebe na nani ko responsible ya batana to bone to ni ngo basi ya bakara na bana ni statu o ngari se to ni mo ga ko ni mo kan ko ba mo chaka wale ni ya na wale na na ba na ba chi connection ba mo chaka ni se ko ba cha pora ka na ba mo cha mo sina ba ma ya no yo chin sa ko ni ga si chi o ye kai ko ka si chi bone ko ya na na ya so ni to ko na ere wiyeke gimakurene no chinga na bange babere bagaswa imejo morobere obwensake mambia yabono bunateka watebina otubwate kutera senjero mtandao Facebook Ndizi TV News Digital Asense Media YouTube Ndizi TV News wetera mtandao ito www.ndizitv.net hatonyara chinse merongebere nainye amatuko atano nabere ye wiki bwego wetera asinamba ito SMS 0792192834 ndo chinga Jared Oyunge korwa nyankororo ime yomoroberio ndoche Cliff Abuga flowing from Nakuru City niko ndani ya show. Dolphin Mora, good morning Job and Frida, happy new week, happy new day. Let me wish my parents, children, friends and all fans of Ndizi TV without forgetting my enemies behind to have a happy week. Let it be a week of calm, love, peace. Enjoy watching you live from diaspora. Be blessed as always. You are doing a good job. We go watching Henry Ochoki Daktari Korua Ichibo City County tuned in Yomoroberio Winsakia Mambia Yabono. Kerondo chenga Kirandi Dennis Korua Nyachi Kerondo chenga Victor Sultan Obanya Koborenge Kombi Ketu Abuakuza Award Setara Era Sultan Badon Tragwa Kuzawat tunakuza kiwanja Mount Olives. Dr. Calvin watching live from Mount Olives Hospital Mosocho. I'm happy with you people. To all my beloved clients, quick recovery and God bless you wherever you are. Taylor Mogusu Unduso. And now I'm watching live from Randani. Machoge Borabuno. Inde Memorable Wensake Joyce. Nikondo Gladys Mora Onsembe Kennedy. Gladys Enyanya. Jared Oyunge 1%. Thomas Bundi. Jared Ochichi. Steve Nyachigo. Evelyn Umbaya. Busuro engi ya Embuni Thomas Saisi ujumbe Mwenyora Taylor Mugusu Onduso na Naomi Oye. Taylor Mugusu Onduso tuwakoinyo irekegima tuara imambia engena vile tuko rigi ya Brian Pole sana following from Bubaracho ni Kondani Kirandi Dennis watching live from Nakuru City Omwana Omweroli Nyagaka Openda Marani Sasuri Buna Botambe Neri Sase Molfin Nyagaka watching live Aigan Tori Komo Chapi Boigondo Chinga Edwin Omwenga Kurwa Kiserian Dam Nwale ime Yomoroberi Wense Katabanga watching live Chinse Mochine Turarango Semitanda na Boigon Sinamba ito ya SMS Koranga Mbarabatara So Asimambia Bono Kolende Mwanchumulia Ndizi TV Nsemeria WhatsApp nyoranga nabo boyo sangana ntwe wetera sin number ya 0792928834 emambia yabono ndo chinga Dennis Krandi aka Omosori Bwegesusu watching live from Nakuru City. Nakuru is a city as abanta bange bamenyete Nakuru City na wakonyoranga abagusi abange babegete obumenyo bwabo kwendo mwantumuli Ndizi TV kwendo kunyolinga kera chikoraga ensa neno so ntobeto gusanga nomugeni oitokorwa sichinse chire chama chengumbu Elvis Omboto yokora ni kampuni ya Epco Consulting si arabe osangana into anenemono igoro yetaro yumurai wense imenselia ya Amerika to igura mangana mange abande babere bagukwana gochia babere kwana chinkwana chinyinge to igure mushene nyinge mtanda korende ntuka netibono oyorato beke boronga tutebinga ekero murai wense Dr. William Ruto abete wikirana asenseria ya machengumbu na kiyarenge na kibabete bako nyora manganayo. How did they receive those words? Na boigo enchira kie ye babete
bako twara okomanyana matenga nere buya anemon ekero abantu mukurwa asorogongo oromo busebuna ime enze ya Kenya mukoba mukumerana na boigo mama konyora omurai oino bwense nabaga tumanyinga naki ense liabete na boigo amayana rariaya gocha asaba Kenya kulende buna botambe entunda yakabere n'entunda ya magazeti buna batambe niyongobera wetira asigazeti ya The Standard na inchase sema ya neni gongo baita wetira gazeti ya Daily Nation mwancho muri ya tato sasa mutumukomoke igo to skato nyigerangu ilantra sege kege kerebusyo elinda tabato kumulikira magazeti ili tukulia lero. Ndizi TV obwansu bw'omugusi ine kwabiri gukuriye kimashini chingia echura tume kasemirimo yao bono lichi buyao na lieli eduka ya Gusi Star Shop ibyo gutoka imiyomo cyokisi nigo yakoletere kimashini chingia echo cyugutume kasegeka aserigo lirigiya nigo bakone kimashini buna bono chitinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batalira seduka yabo imeyomo chokisi asebali nene kuruchinsa mucha kisi kogenda Kisumu azamagacho Agusi Plaza ground floor room number 6 wigo urusege runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo chokisi na boku bakirisi mgwetera stinamba chabo Gusi Star Shop nedukoregene asoko gure bintu bigutumeka sege kege tambe asiri guridense agerera gocha somwanchu muligiribwe TV ya Ndizi TV mbiyemono asoko tochora kobekita seni kia uwanjete tuma ujumbe ngayeli takuza gocha senamba 15601 ubwati marago na gachora Ndizi TV koba egita seni kia ugie TV kio mwaka asama miranyo akuza awards 2024 SMS ye telikona chakende boigo na bugu wake kura yao wetera senchira yomtandao o www.kuzaawards.co.ke. esukuru y'okwegerya oburundia bw'ekigali ya Rocky Driving School nigego kumanya buna mpabwatu bukorera obya asebirengo ao by'oburundia bw'ekigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV oburundia bw'ekimatatu kya 14 seater D2 PSV oburundia bw'ekibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali n'oburema bwigomba bwate short courses cya BCD na B executive obuye bw'okwegira na Rocky Driving School mbulye buna ebirasi byabo nigo biri flexible kinga kiri cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'uburundi bw'ikigali gya NTSA buyo nkwegirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugongurugusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje
inasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Spexels Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bwegoro bono nkwanchira bareti insurance ikobwatia AAR GA Insurance Area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri imeyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Ayumwanju wegeta sidi kya Ndizi TV na bogo tubwate wetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na boigo usonje mirubiri yitwa chinsemero 24 nyoranka na bogo sonja wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi. Omubogani Ofanisi Resort Nyangongo numubogani uratimoke wegokie na gusanga muni amatao wikabasani imeyo umubogani uyo nigoba bwate obokoreri ubuya asaba kuri imirimo babwata mazikanigoro n'amahariganyo y'obuzera cindagira bakoroishya nigo kire cintununtu muno asebo igoba bwate kiri umucingiya ase oralire cindagire kiga mbabwate kinyumba cyo korara ecyo kire cingare kibwate bitande biya byarire buya nende cincanuke mbabwate swimming pool asura ako pali buya kogendrete gusangamo nabalya bwanjete imeyo umubogani uyo niko babwate wifi TV ngiya asokwegokya na kwene kibuna tuli gweterwa na kende gyonsi ekyo kiraso mtandao onye kubwate umuyigonde bwensi umusangerekano wasura bwenyangi mbabwata sura akorera umuyigoyo asobotorera ubwigoromono mbabwate bwigetiyekiya asabana bakogosorera na onye gwanjete massage aiganao tutarire rero ejuwero leranya onsi ayewiko munyene twakire simi usego talira chinsemo chito chemitandao Ufanisi Resort, a good place to be. Ndizi TV obwansu bwomugusi.
kigima mwancho muri ya bela senikia ndezi tihingo kwa gania asentunde ya kabere chinga kya sentunde gato kumurikira amagazeti keronda abengo kumurikira egazeti ya Daily Nation ketogo chaka sepeji entangani nego muri gazeti yo amurikire tena kyabale mibeke mariye chae babete bagosiria chimilion chimi isano nemo kera yani kirigwanga nigo orobotro betero kwene no gochia ase omorai wense orobotro ko orokyanga abara yabanane kurwa asensemeri ya KTDA nigo babete bagutumeka chi enibo bobe yo yabeirege kwene kyanga nigo abari mibeke mariye chae babete bagusiria enibe nyinge askole no morai wense aberega kuburi getamkiri kyabene kebege kuimukibwa wegasi page yo intangani nigo engane muri kirega aringa na kibono asensemeri agosema ngana kirega neta kwani kiwa gati yo mokonyi bo morai wense na boigo o morai wense ngetamkiri ki rigati gashagwa betega kuimukya soko genda Mount Kenya na boigo okwanera okomusana no kugenda takwene kigwa gati yabo nshikugure page ya kanene ya gatano muri kiringane yo ase obweme boiga ase page y'intangani nigo emurikirete ajwano aborokigwa abange mense ya Kenya kurwa ase chense moshiri cha marginalized communities ngakibono bataraba bakonyora endagira ase chiskuru page ya kabere ni muri kitengani ya sobime bega se page y'intangani nigo emurikirete ngaki kampuni yige Chinese yaberike bosera eserekali asensemeri iyo stage besa gusasensemeri yetenda echimilion chishiringi chimisato emeronge tano no mona isana nemo asichiki chirichia HIV testing ando chikoba atokoligeria se page comment murikerengane yo asobe mebega se page yentangani ne murikerete ndege omara ibensa bete kagotumika gocha asetare ya US kero mara ibense rutabirika kwani kyangani go yaringe yeri golirinse kero kolengani no gutumika chindege korwa sensemeli ya KQ kero boigo somuri gazeti ya murikerete nigo abanyanyimbo bali kwenda asensemeri ya Haiti nigo bono babiri bagutenenigwa akeigo kero bagenete kwirubire rinde kwani kyanga amanganonsi abiri gawikira ni page 12 ni muri ketengani ya sowime akatokerera wikase page ya kabiri nigo emurikirete amangana lingete chisemi anene ase chiskuru au chuboroso kero muri kibigazeti ya murikirete nigo modisisi kora sensemeri ya Marsabit tabirega kwani kyanga nigo aba agosabana bari bakogende skuru nigo bwatebore ndiubuya ndego nikyanga ngonyora bari kisemi bunenchire yamo yubukura okubura kuburendi yasikole no muri kibigazeti byo aberega kumurikira ngaki abarikigwa bange abagenda tagwitira amakongo ase obutanyora endagera ase chiskuru ekero bamuriketenga omurobelio bokwena na endagera ya busasi chiskuru nigo beriko bokonya chinga chinyinge ekegeranga nigo konyara abana bange bakora ranchara nikikero babiri bagukira na skuru baba bakonyora endagera eri yaberige kubasira kwane kyanga ngogendera bali kwenyorera chisemi kero babiri bakuriyerira nga serikali eisako bagikorusya omurobelio yo nigo aborkigwa bange barabe bagutiga eskoro ekero muri kibigazeti yendo cha muri kerete korwa sensemeri ya Marsabit nakyabara yabange abagende tawe soke benanene sensemeri yo mubimendere erinde ko enekyanga ngokonya bali omurobelio yo kogenderera oskabuse kwikase page ya gatatu nigo emurikirete abaremi beke merikirikia muguka korwa sensemeli ya Embu ngakibono gotenini gwa obonya bo muguka sensemeli ya Mombasa bolere bokoleta ekirere kinene gucha ase abaremi korwa sensemeli ya Embu kero kuligereria ngam nigo babere bakubulia abarai korwa sensemeli ya Mombasa na boigo Cliffy erinda kwene kenga obonchiriri bwa muguka ngogendera bole ekero babere bakwene kenga nigo bategemete obonchiriri gosobonya bwa muguka ase okwengendereria ase obuguma bwo bekero muri ketenga
omo deputy governor kora sensemeri ya Embu Kinywa Mugo na baigo mo yemen rep kora sensemeri gose ensemi ya Embu Njoki Njeru ngakibono bagenderete gukwanira abamenyi bensemeyo elinde abo babiri bakorobekana akibabete bakubakwana ritwere Jumamosi abo bagendete korobekana ase okweneke nkonyara bari echiro yobonya bwabo obwamubuka gusika busibika se page ya kane anigo emolkerete ngakibono ukomusana nako gendete guse cold war nakigendete kweneke gwagati yomokonyi bomurayibense na bomurayibense kero Rigathi Gachagua betekagukirana asensemeri ya Mount Kenya naboigo gusanga n'abamenyi bensemeyo kinga kyamurigerete gusa akomocha abarayi abo bagenderete gutumika enibo yeserekali bobe anene ase page ya gatana murigerete nganigo abange bari nekerenga yo kumurusia ase obochori w'umwaka gwikiri bubere ne 30 ne berasikole ndabiri gakweneke ekerenga kyaye no kweneke obere gakolenta abantu amokurwa ase orongoro Mount Kenya nabo igotago chikweneke ustatago chugwanchirana ogwatana ne goku kwabiri gokolentwa gati yabo oskabusi wikase page ne ya gatano narimo anigo muri tara yo murayibwense gukya sensemeri ya US kero muri kibigazeti yo muri keretenga chinkuma ekicyabere chikweneke gwa igore yendege murayibwense betaka gutumika kinga kicyetara yaye kero murayibwense betaka kweneke nganigo tumegete chimilion emerongo kianda na isano na isato ase ogwa kana endege yaye ejo ere very cheap kero kolengani kero gutumika chindege kya kekyo ekera berga kweneke niga betaka gutumika chibesa chinge kigima ase tara yaye nakikegerte akabaka gutumika endege ya bene usikabuse ikase page ne ya gatano na kabere ni ige muri kireta magana ringete kemeriye chai anena se muri kireta ni gorobotro betero kubwa tukagucheso murayibense baberero korke ngani gabali mibeke meriye chai babete bagusiria chimilion chimisano nemo aikeronga abarai kurwa sensemiri ya KTDA ababete bakoire chibese ichono ekere odi chebete kego korekana ni goya beteke kwanika nga chibese icho ni go chabete chikoibwa mwanchi murigeri ya gutaka kwemenya mangi alingita seke miliki yechae page ni ya gatano na kabere se page ya gatano na gatoto ani go emurikerete gore ya gorkia ba junior secondary school keronga nigo umugiro bogenderete asumuri kibigazeti ya murikete murikyo manene bikyombe giana college oyu nabagwatani bandi ko basekyombe kyo ngakibono babeire bako boli kyombe kelya ya TSC kwanekya ngona nabali amarube disciplinary gocha ase aborke ba junior secondary school bagendete no mugiro munchi muri gotaka kwimanya mangi goli gazeti ya Daily Nation linde obeko wesomya amani Manchumulia Undizi TV tokoso hase gazeti ya The Standard na mange amurekeire ime gazeti ya The Standard kuruanse peji enchangani goika anse peji jomwali asena abinko bachutelia gati ya aire obolito anse gazeti ya The Standard enchira yabene yochaka nukumulekera gazeti ya The Standard peji enchangani se ego kwanera buna abakenya babeire bago tigumayaga anemono abakenya bali babete bakumwakera Murayibwense Dr. William Ruto bakurukunga hasla zate banga niko babeire bako tigwa maega anemono ase budget yueligeti ko chikosomo ase Chibilioni komina ibere nuguta isano nemo chiabere chikurusugwa ensemo elia yobolemi chibilioni ikomi nuguta isano nemo chikarusugwa ase ensemo elia bill bose budget ekabage ko keiwa ase ensemo elia bochenuika ikomi nuguta isano nemo chisemi nigo boigo ebili yaberge go ke ya chibesa chere kwana nweka chibilioni emerongo etano na isano asensemeria yechi chipara ekabanga gekorokananga
chibilioni 45 zikapachika ruhusiwa asenseme nabo igo asensemo elia ya mabuta nabo igo egati ya yali agotumikwa ase oburundi abwikikale nabo ibintu nigo boigo yabege kwewa goika chibilioni 25 ensemo yende igazeti ya The Standard emulekereche buna omo bunge oliokeses sudi abeire gakomomochia omokoyumurai bwense igoro yengusanaga ndaratega chepare bakomwa omurai bwense Dr. William Ruto naboigo omokonyo Rigathi Gachagua wegazeti The Standard nigemulekereche igoro yegendege elio murai bwense Dr. William Ruto abete gutumika guchia asense elia ya America asawatebanga nigo yarenge yeligoli rikeboigo egazeti The Standard nigemulekereche igoro yugwakwa okwo omuiri Uhuru Kenyatta abete gakonyora maiga yekigambiro konacha ase ensemeria ye benki ya Equity yubakoba ani ya KCB yubakoba bakubunana konyoranga yabere kwegwa okoboko tuskebusika se page ya kabere nikukwanira igoro ni igoro yeme sangerkano chinse chisi koni gabete kwirira ogukina wekerengo kyobutali mensi cyo Kenya so mwaka wa 2023 ase twatakoranga nigo abatali babere bawika mensi Kenya babere bagukina ase ekerengo ekenene babere bagukina ase ekerengo kemerongo 35 nuguta inye ase emia yinkubwatikana nobutukibwe kyombekeria ya Kenya National Bureau of Statistics ikiwe kyabekoranga ekona kinga emeyega nabo yomesangerekano echinse chisi kona yabeta ekona kinga ekerenge kyabuke ntosikoika sepeji ya gatatu nekwanera igoro nigo ebunge yabere gusaba obutuki gokorerwa egati y'ikikampuni kiri kigokora amangana yemitandao anemono gutumeka ase teknolojia yekerero iyo gutumeka obumwanya abantu kurinde kurunga AI watebanga nigo omusacho yomo abeire gakonyora omuchando monene okebongo ase ale gukora ni kampuni ya TikTok asokorusia anene mono ebintu bitali ebironge ensemeria askolende wetera ase AI yabere kumwirira gutwara omuchando omonene okebongo tuskibusika se page elia page ne ya kane gazeti ya The Standard yokwanera buna ensemeria ya Kenya Kwanza yabeire igego tiga omorobe bali babwato kurunga bottom up economy bose bogosira Kenya bekerengo gyanse asenchera elia yoko kira bosenchera erense amache emaiga yoko keyega tichibese chirabe chikono chia sopolemi kono nagochia ase ensemeria ichinyagitali naboigo asogosirwa kwa bantu bali asti skuru chiria abusijese sosoga se page ya gatano gazeti The Standard yokwanera ninkikere tebose umurebwense Dr. William Ruto kwa guchi helicopter 15 nemo na se ingencho yabere korokananga nigo murebwense Dr. William Ruto abete kusaba chindege cyo yemaga yakorokananga chindege chinyingi ensi ya Kenya ya bwate chindege yabete kugora ase miaka ya kale miaka 45 nemo 46 years ago niko chindege chinyingi cyabere chikwene kinga cyabere chigo sarika singana bete kwirira umurayibwense gusaba endege chindege ichi tusikobuseka se page ya gatano nemo ne ukwanera igoro y'umurayibwense Dr. William Ruto ne taro ya imenseli ya America as abete usanga nabo ikoleta amaya amange naboigo ni page turabto ukorera ne page elia gatano na kabere kwanera nga nigo murebwense Dr. William Ruto abeire gakwegerera umuroberio yeboko ene asenseli ya America naboigo tumeka endege eli milioni chimia ibera tabanga nigo yarenge yeligo lilianse kubwate kubwa ne unogotumeka endege elia ya Kenya Airways asingincho endege ya Kenya Airways nigo yarenge gocha gotenana chinsemo naboigo gota ikerana ase chinga kichibwandate naboigo
asigo asobwa ase obo ime nelinga atebanga nigendege iyo yalenge ligo lilike kubwa gutumeka chindege chinde mwanchu muri Ndize TV ase page iyo yagatana kabere gazeti The Standard onto yikera omwelio wokumulekera amagazeti emambia yabono kone koraga ni kwemanya amange nabo kwigorera egazeti elia bwanchete obego gwesomera nabo igo kwemanya ase obuime. Okay, mwanchu muri ni gotogosoa ase omutumo keigo yekoraga ense yamo nenusu jama angi na gakomera na nomugeni to weli tkolyerero Elvis Ombote orwa asensemeri ya US mwanchu muri to kumira emase mu bikase chense chiri cha Michael linda kabusanga na intweli tkolyerero asara kabu kwanere igoro yetaro yomora iwense asensemeri ya US na endembu yakibwa beire bwo cha asense ya Kenya. Wanchumulia kwenye toko kwenye lianga na bogo tumeka pia tap ase ogotoma enibo asibalumete kurwa chinse chirichia Michael ekera gotoma $50 na bogo kwenye rera $20. Sigoso asensemeri ya Google Play Store download ya app yekera gotomeka promo code ya Ndize TV na liyo kwa bago kwenye rera mayayi. Wanchumulia tusasa mutumuko mokeigo tusiyo michiduka tokuirana ndo tutosanga na mugeni wili tukulia lero. Ndize TV ubwansu bw'umuguzi. Je, una wapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTap Send, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTap Send wakitumia promo code Ndize TV. Download TapTap Send kutoka Google Play au App Store. TapTap Send. Send more, spend less. Kuikira bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biriyo gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate chitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri cheze cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanirwa ne computer nabo igo chiri spray paint no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebintu au byo gukora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage guswa Kisimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Bono ga kimbororo kiobo no mugondo yone. Esuguma yoka ebalire teburure. Ina guliangire kamera. Chinsaga chioka yani chiangire. Nga kibo nkieke bono neliro balibe no butu nabuka nabwata ga kinyombali. Mugaka misati kakiobo tunabwa tobo sini ninga siara bwakure kaibona ngosora ngaina ande ngorusyo botubonde kaki omugondo okorara bosa mungina yangu na cheiga toba na wasiwasi ndogondro imeyeduka ya Enokem chinyake chichonsi pi utachakireri na gweli chinsaga tocheka pechi esuguma chionzi ya duka kieye Enokem Agrofet mubuye bwo top mboro nakikwa yoroka Enokem Agrofet Enokem
Agrovet. Nabante. Obo tuwa bonzi no obo gotoka. Tambuli chonsi pi no chire. Yombo mento. Ngaiba gotoka. Kwanda maya. Bosongo yeto mata. Bosongo nsa. Njena chire ayebo mo ngina malisa. Njetigama na ko chikora ko ryo ko chombe asenge ncho. Chombe chito na nanyo renga ama yoko nongo ya nyora bwe. Minyoka. Anga waikire. Sokere keke ga mugaka. Gatimbu yamono sana. Mugaka misati. Onde tana liyo tubwe chinsaga. Tindaba tekonyo. Chiabo. Eli peinene. Raisi. Bwana mubuko. Gono nchana bonga nyara kogora. Aye bakwa afford. Mugaka misati ndeta na liyo spinach. Iko bana lira baliane. Wasa kutora wasi ende sinali chinsaga chao chiangire gaiga. Ira baba gopima. Bako tingi kifata niko sime kworo. Kwa beko ibintu byakoraki. Byasa seria. Kati tigaminyoke. Whatever Enoke mu Agrovet. Mugaka misati. Onde taneli spinach. Okorrobo songo to ikabwango minyoka chogonsa. Namaine ayirira natalira eduka ya Enoke mimero mu cyobusongo eliko enyorera amaryogo yo gusalira bimeri endagira next supplement chetugo amaryogo yo gusalira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byogotuga egatia yanda mange naboko banyora imiyo mu cyokisi Kenyoro Farmers Cooperative Society eyirange na Market Plaza Goshe naboko banyora opposite Shell Petrol Station eyukali ya Karukiru Falcon Petrol Station bono niko bachakira rusagi rwa borondorogia imiye chinsamo kiri cha yogo ange na yogo primary wigo naboko bakira eshimi Enoke Agrovet, one harvest at a time. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757 102581 0757 102581. Karibuni kwa kliniki. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza, room number G2, au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ayumwanju wegetasini kya Ndizi TV na bogo tubwate wetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na wigo usonje mirubiri yito chinsemero 24 nyoranka na bogo sonje wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso bw'omugusi.
Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisha na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwarabulire na birya byo gotuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kuralira emipira yengoyo y'amaguru amonelia ya netball nkoni abale chi socks chi jezi chitai cheche skuru asebo iko bagokora embroidery nkoresha bale chisweta aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoroisha bale na konye changa cha KMTC egatiyo bokoreri bonde ubunge niko bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chokisi ayu ale angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira roof esimi wetrasi namba 0720398360 Peak Uniform and Sports Center. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Enyagitari ya World Feed